L'animateur Arthur chérit tout particulièrement ces moments. Alors qu'il profitait d'une balade urbaine en compagnie de ses enfants, l'animateur star de TF1 a dégainé son téléphone portable pour capturer l'instant et le partager auprès de ses fans dans sa story Instagram, que l'on peut retrouver ci-dessous. Comme à son habitude, le papa, soucieux de protéger l'intimité de ses enfants, a partagé une photo où les visages de ses chers et tendres sont cachés mais où l'on peut les reconnaître. Samuel, le plus grand, âgé de 25 ans, se tient tout à droite de la photo, posant sa main sur l'épaule de son petit frère Aaron, 13 ans, qui lui tient la main de la Benjamine de la fratrie, Manava, tout juste âgé de 8 ans. Les trois enfants, marchant dans ce qui semble être une rue marchande d'un pays étranger, sont appelés Mevi par leur père en légende de la photo. Si l'animateur savoure ses moments avec tous ses enfants, si esti parce qu'ils ont la particularité d'être tous issus de mamans différentes. Samuel est en effet le fils de Léa Vigny, tandis qu'Aaron est l'enfant que l'animateur a eu avec la mannequin danoise Caroline Nielsen. Enfin, Manava est le fruit de son amour avec l'ex Miss France Maréva Galanté, avec laquelle il vit toujours aujourd'hui une histoire d'amour passionnée. Arthur, Karine Ferry, Ingrid Chauvin. Les enfants des stars ont fait leur entrée. Arthur, avec sa fille, l'amour fait parfois mal. Aux oreilles. Souvent l'ex-compagnon d'Estelle Lefébure n'hésite pas à partager les instants complices qu'il peut vivre en compagnie de ses enfants. S'il a pour habitude de partager des moments forts comme des anniversaires, des périodes de vacances ou bien des rentrées des classes, l'animateur de vendredi, Tout est permis peut aussi parfois publier des petits moments du quotidien. Récemment, celui qui est ami avec Dany Boon a ainsi partagé auprès de ses followers Instagram les talents de sa fille Manava au violon. Un talent tout juste naissant si l'on en croit les témoignages des fans et du papa qui avait alors écrit « Ma fille, ma vie, mes tympans », mais qui montrait bien tout l'amour d'un père pour sa fille. Crédit photo, Koadik Guirec.